Ирыстоны дыууӕ хай паддзахадон ирон драмон театры коллективтӕ сӕ сывзӕрдӕй фӕстӕмӕ сты ӕнгом баст ӕфсымӕрдзинад хӕлардзинады тӕгтӕй. Уыцы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахастой зындгонд режиссертӕ, аивадон къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ директортӕ куыд Хуссарӕй, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Сӕ нымӕцы Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕрдар, Тӕбӕхсауты Балойы номыл паддзахадон академион театры раздӕры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гуыбиаты Хъазбег. Гуыбиаты Хъазбег ӕнтыстджынӕй каст фӕцис горӕт Мӕскуыйы Борис Щукины номыл театралон ахуыргӕнӕндон. Ацы ахуыргӕнӕндоны аивады зындгонд дӕсныты руаджы схъомыл мӕ рацыд дзӕвгар курдиатджын актертӕ ӕмӕ режиссертӕ, уыдоны нымӕцы нал ӕвӕрд уазӕг дӕр. Щукины номыл театралон институт ахуыр куы фестут, уӕд цы дипломон спектакльтӕ ӕрхастат, уый ма Цӕгат Ирыстонмӕ? Висайская история, Артур Лоренц, ахӕм диссаджы спектакль уыдис. Ам адӕм гуылф кодтой, гуылф мидӕмӕ. Суанг ма нӕм-иу коны милицӕ дӕр фӕдзырдтой, цӕмӕй адӕм, ну, тынг бирӕ адӕм нӕм цыдис. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ спектакль уыдис, стӕй «Последняя жертва» Островского, Азаумӕ Таймураз, иу цалдӕр пьесӕ нӕм уыдис. Уыдон ӕрластам немӕ. Уый фӕстӕ чидӕртӕ нӕ ацыдис, чидӕртӕ ӕмӕ куыддӕр фӕйдыстӕм алы спектакльтӕм алы спектакльтыл нӕ акодтой. Зӕгъӕм, ӕз хъазыдтӕн Мезозойская история, стӕй чи у аххосджын, уым хъазыдтӕн сӕйраг роль, Вадимы роль. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕ аивадон цард уыдис карьерӕ, стӕй цард дӕр уыдис тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Бирӕ рольтӕ хъазтӕн. Сӕйраг рольтӕ, второстепенный рольтӕ, эпизодикон рольтӕ. Фӕлӕ цы роль хъазыдтӕн, уый уыдис мӕ удӕн тынг ӕнцон, тынг ӕхцон, тынг ӕй бауарзтон. Ӕрмӕст куы раздӕн, уӕддӕр мын тынг ӕй уарзтон. Алы выход дӕр, любой выход на сцену мӕнӕн уыдис тынг, тынг уарзон. Ер зӕгъӕм, Тимон Афинаг. Ӕмӕ дзы иу рацыдтӕм нӕ уыдис. Уым кафыдыстӕм. Стӕй стыр рольтӕ, стыр рольтӕ, бирӕ Цомахъ, хъазыдтӕн Цомахъы, стӕй Сола, Солайы, Чери, Чери, Чепена, Чепена ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алы адӕймагӕн ахуыргӕнджытӕ сӕ царды ныууадзынц стыр фӕд, ӕмӕ сымахӕн уӕ ахуыргӕнджытӕ уӕ царды цы фӕд ныууагътой? Мӕскуыйаг ахуыргӕнджытӕ нӕ Лариса Алексеевна Пашкова, Стромов, Борисов, Захава, стӕй Смокнуновский, Ульянов, уыдон ахӕм актертӕ уыдысты, ӕмӕ дӕ ӕппындӕр куы нӕ фӕндыдаид, уӕддӕр дын дӕ царды, дӕ аивадон царды фӕд ныууагътаиккой, мӕ ныууагътой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ардӕм куы цыдыстӕм, уӕд уже нӕ хистӕр, нӕ хистӕр актертӕ Уый Тӕбӕхсӕуты Бало, куы йӕм кастӕн, уӕд-иу афтӕ сценӕмӕ куы рацыдис ӕмӕ уыцы хъӕлӕсӕй куы риуыгъта, уӕд-иу адӕймаджы зӕрдӕ куыддӕр баедис. Балаты Валодя, Годжысаты Исахъ, Икъаты Мӕирбег, Бибо Уататӕ, йемӕ хъазтӕн Бибоимӕ. Иу спектаклы хуындис Фыдӕлты намыс. Мӕскъулеры хъазтӕн ай та хъазтис колхоз сӕрдар. Ӕмӕ дзы иу ахӕм момент уыдис. Уарзта сылгоймаджы, фӕлӕ фсӕрмы кодта, уӕздан адӕймаг уыдис. Ӕз та тынг уарзтон мӕ хицауы, мӕ хицау та уыдис Бибомӕ, тынг уарзтон, был предан ему. Ӕмӕ зӕгъын, уарзгӕ кӕныс, уарзгӕ мӕ ма йӕ зӕгъ, ӕмӕ дын куыдзы, куыдзы мард дын кӕнын, мӕ был афтӕ ныххӕцыдис. Ӕмӕ уыцы цӕстыг федтаис, нӕ, афтӕ цӕхӕртӕ калдтой. Ӕмӕ мӕ стӕй ныхъхъӕбыс кодта мӕ уыцы дынджыр адӕймаг. Ӕз уӕд къӕсхуыртӕ мӕ куы ӕрбалвыста, куы ӕрбалхъывта йӕхимӕ, уӕд мӕ къӕс, ме сӕды къӕс-къӕс ссыдис, стӕй мӕм бакастис, нӕ. Ӕмӕ уой бӕрц уарзондзинад, уой бӕрц сыгъдӕгдзинад уыдис уыцы цӕстыты, нӕ, мӕ сӕм афтӕ адӕймаг кастаид, мӕ кастаид, ахӕм актер уыдис. Ӕмӕ уый фӕд ма ныууадза актеры царды, уымӕн гӕнӕн нӕ уыдис. Ӕмӕ сӕ бирӕтӕ афтӕ сӕ номӕй-номмӕ нӕ нымайдзӕн, фӕлӕ ай-гьай дӕр ныууагътой сӕ фӕд. Алкӕцы ӕрыгон актерӕн дӕр ахъаз фӕвӕййы аивады ӕндӕр-мӕндӕр къабӕзты йӕ тыхтӕ бафӕлварын, фӕлтӕрддзинад райсын мӕ йӕ равзаргӕ профессийы арӕхстдзинад равдисын. Уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр фӕархайынц царды сӕхи бынат ссарыныл. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ сӕ тыхтӕ бафӕлварынц кинонывты дӕр. Канд театралон сценӕйыл нӕ, фӕлӕ кинонывты архайгӕйӕ, стыр курдиат равдыста Гуыбиаты Хъазбег дӕр. Зашел домой, а мамы нет. Ты не знаешь, где она? Она в городе и скоро вернется. А ты рада, что я вернулся? Конечно, как все ребята. Только ребята? Ну, мы все очень рады, что ты вернулся. Ну, а ты сама не рада? Ну, я как все. Только как все, я думал... А ты получала мои письма? Конечно, получала. 2 года ни одного письма, а потом по 3 письма в день. Ну и что ты поняла? Что поняла? Ты забавный. Просто забавный. Ну, а я думал, что ты поняла, про что я тебе писал. Да, ты права, конечно. Сначала я тебя почти не вспоминал. А вот за месяц до увольнения стал думать о тебе все чаще. И захотелось писать тебе. А сейчас мне кажется, что теперь у меня никого нет, кроме тебя. Ну и мамы, конечно. Спасибо за правду. А как ты ко мне относишься? Ничего, хорошо отношусь. Ты очень хороший парень. А вот насчет любви ты себе все нафантазировал. Наверное, все твои товарищи писали девушкам, да? Вот и ты стал писать. Не только поэтому. Ну, в основном поэтому. Хъазтӕн кинотӕ, хъазтӕн ме зӕгъӕм, Кольцо старого шейха, стӕй Оглянись, найдешь друзей, ма фыццаг кино уыдис Пишите письма. Пӕт фыццаг кино уыдис хъазтӕн старший сержант, ӕмӕ нӕхъӕн кинойы ӕвдыстой поезды цӕуын, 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 ӕмӕ мӕхӕдӕг иу стыхстӕн, цауд кӕд ныххӕццӕ уыдзӕн мӕ хӕдзармӕ. Ӕмӕ стӕй ма дзы ахӕм интересный эпизод такой был. Ӕфсадмӕ цыдтӕн, ӕфсадмӕ цыдтӕн, мӕ цы бон цыдтӕн, ӕфсадмӕ уыцы бон ӕвдыстой уыцы кино, пишите письма. Уым та по сюжету ӕз мӕ хӕдзармӕ ӕрцыдтӕн, ӕрбацыдтӕн, загътой, старший сержант такой-то прибыл со службы. Уыцы бон ма ӕрвыстой. Хъазтӕн, стӕй мӕнӕ студент куы уыдтӕн, уӕд эскадрон гусар летучий хуым хъаматӕй саблятимӕ архайдтам, бӕхтыл бадтыстӕм. Ма афтӕ цалдӕр кинойы. Ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ Хъазбег ӕрыздӕхт Цӕгат Ирыстонмӕ, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ цӕстуарзонӕй лӕггад кӕны сценӕмӕкӕсджытӕн. Ирон сценӕйыл хъазгӕйӕ, йӕхи бауарзын кодта, куыд алыварсон курдиаты хицау ӕмӕ дӕсны актер, афтӕ. Рагӕй фӕстӕмӕ дыууӕ театры коллективтӕ кӕрӕдзимӕ цыдысты гастролон балцыты, спектакльтӕ ӕвдисгӕйӕ, ӕхцондзинад хастой сӕ уарзон сценӕмӕкӕсджытӕн. Bonjour, madame. Кӕсбайӕм, мадам фӕсарӕйнаг. Ай мӕнӕ къуыдайраг. Фӕлӕ къуыдайраг та цӕмӕн? Муса къуырма дӕ миййаг. Нӕ йӕ хъусыс? Бон, дам, жур. Bonjour, bonjour, madame. Лӕппу, ӕз дӕ бамбӕрзон, фӕлӕ йӕ уый мӕхи хъуыддаг у. Бон журы ныви хсӕв журы. Я хочу сказать, где Зара? Покажи. Мама, чызгӕй дзы хъуырана Мама, я лесом ходил, ходил, я. Зара лесом ходила, ходила, ходила. Я Зара увидал. Я Зара увидал. Рука трогал? Зара, кувшин, мой голова, ба, ба. Quel delicioso. Кувшин сломал, голова сломал, костюм арака воняет. Дыууӕ театры нӕ, фӕлӕ иу театр. Иу театр, ирон театр. Иу дзы Цӕгаты и, иннӕ та Хуссары ис. Мах ӕй афтӕ нымайӕм. Ӕмӕ рагӕй-рӕгмӕ мах кӕрӕдзимӕ цыдыстӕм. Кӕрӕдзимӕ цыдыстӕм, раздӕр-иу уыдис афтӕ, ӕрзӕгъӕм, махмӕ премьерӕ хъазӕм, уӕд нӕм-иу ссыдысты ӕмӕ мах премьерӕ федтой. Зӕгъӕм, Хуссары премьерӕ цӕуы, мах-иу ныццыдыстӕм ӕмӕ-иу кастыстӕм. Гастрольтӕм та-иу раздӕр цыдыстӕм мӕйгӕйтты, мӕй, мӕй, мӕйӕ фылдӕр-иу фестӕм. Не фсымӕртӕ мӕ нӕ хотӕ дӕр-иу ардӕм ӕрбацыдысты, ссыдысты ӕмӕ-иу хъӕутӕ, ам театры цыдыстӕм кӕрӕдзийы. Ӕрдӕр ма кӕддӕр иу рӕстӕджы куыддӕр фӕкъуылымпы стӕм, мах тыххӕй нӕ фӕкъуылымпы стӕм, фӕлӕ дуг афтӕ уыдис ӕмӕ рӕстӕг нӕ уыдис, стӕй дуг дӕр нӕ амыдта ӕмӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ арӕх цӕуӕм. Фӕлӕ ныр нӕ цард фӕхуыздӕр ис, нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты ӕмӕ кӕрӕдзимӕ цӕуӕм, тынг арӕх цӕуӕм. Куы ӕрмӕсай уыцы бонтӕ, иу хатт ӕй хъуыды кӕнын, ацыдыстӕм, ӕмӕ раздӕр-иу ацы фӕндагыл нӕ цыдыстӕм, фӕлӕ зӕронд фӕндагыл. Ӕмӕ-иу фыццагыл фембӕлдыстӕм, ӕмӕ-иу дыууӕ театры ӕмӕ-иу фынгтӕ сарӕзтам, ӕмӕ-иу фӕзардыстӕм, фӕкафдыстӕм, стӕй уыдон ардӕм рацыдысты, мах та-иу фалӕрдӕм ацыдыстӕм. Тынг, тынг рӕстӕг, тынг хорз рӕстӕг уыдис. Ӕмӕ та уыцы рӕстӕджытӕ кӕй ӕрцыдысты, уый мын тынг ӕхцон у. Нӕ уыд ахӕм премьерон спектакль, кӕцымӕ-иу нӕ фӕуазӕг сты актертӕ куыд Цӕгаты, афтӕ Хуссарырдӕм дӕр. Уыдон-иу канд арфӕйы ныхӕстӕ нӕ, фӕлӕ-иу загътой сӕ фиппаинӕгтӕ дӕр, ма афтӕмӕй кӕрӕдзийы куыстӕй истой фӕлтӕрддзинад. Раздӕр ирон театры цы спектакльтӕ ӕвӕрд ӕрцыд, уыдонӕй кӕцы спектакльтӕ бахъуыды кодтат? Ер зӕгъӕм, уыдис ахӕм спектакль Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ Чепена. Ӕмӕ дзы тынг хорз бахъуыды кодтон Вильгельмы ногӕй та. Вильгельм дзы кройгӕ схъазыдис. Ӕмӕ ахӕм диссаджы кройгӕ уыдис, ӕмӕ диссаг. Стӕй Хилакская крепость. Ӕмӕ цы нымад чи фӕуыдзӕнис? Стӕй мӕгуыр Дауыт Давид Гӕбӕраты расыггӕнджытӕ. Стӕй бирӕ-бирӕ Дауды ӕртӕккӕ йӕ кой скодтам, расмӕ мын мӕ цӕсты раз афтӕ, уыцы райдзаст цӕсгом, уыцы райдзаст адӕймаг, сыгъдӕг адӕймаг. Хуссар Ирыстоны театр, театры спектакльтӕ фылдӕр кӕцытӕ бахъуыды кодтат ӕмӕ сагтертӕй ӕввахсдӕр ын читӕ уыдис, кӕй сӕ хуыздӕр хъуыды кӕнут хистӕр кары актертӕй? Хъуыды сӕ се ппӕт дӕр кӕнӕм, се ппӕт дӕр, фӕлӕ мын ӕввахс ӕр мӕнӕн мӕхицӕн куыд адӕймаг ӕввахс сты тынг, уый Виля, Хасев, Ӕхсар, Ванеев, уыдон сты мӕнӕн мӕ тынг ӕрдхӕрдтӕ, мӕ тынг ӕрдхӕрдтӕ. Филипп, ӕрӕртыккӕ ӕрыгон Эдик Келехсаев, стӕй Бибилов Сослан, Дима Парастаев, уыдон махӕй мӕнӕй кӕстӕр сты, фӕлӕ мын тынг адджын сты. Фатима Качмазова, Фатима Таттаева, Люда Голованова, мӕ сӕ нымад чи фӕуыдзӕнис. Гъер кӕд искӕй нӕ загътон, ӕмӕ нӕ бахатыр кӕнӕд, фӕлӕ се ппӕт дӕр тынг бирӕ уарзынц. Тынг бирӕ, афтӕ куы рхъуыды кӕнын уыцы зӕронд театр, уыцы зӕронд театр, куы-иу бацыдыстӕм, уӕд цыдӕр нахуыр совершенно другое состояние было, состояние души. Афтӕмӕй се ппӕт дӕр уарзын. Мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕрыгон фӕлтӕр чи ӕрбацыдысты, уыдон дӕр зонын, се ппӕт дӕр сӕ зонын. Мӕ мын тынг адджын сты мӕ удӕн. Нӕуӕдзӕм азты куыд ӕппӕт Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмткӕй, афтӕ театры коллектив дӕр бавзӕрстой бирӕ зындзинӕдтӕ. Кусыны фадат сын кӕй нал уыд, уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны академион театры уӕды къухдариуӕггӕнджыты фӕрцы сӕ куыст нӕ банымӕг. Нӕ артисттӕ дзӕвгар рӕстӕджы фӕкуыстой горӕт Дзӕуджыхъӕуы. Уыцы рӕстӕджытӕ аивгъуыдтой. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ уыцы рӕстӕджытӕ, ӕвзӕр рӕстӕджытӕ куы никуал уа. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзимӕ куы цӕуӕм цины хабӕрттӕм, фӕлӕ уыцы зын хабӕртты тыххӕй куы никуы тяжело говорить об этом, это очень тяжело. Куы сӕ ӕрхъуыды кӕнын нӕ уыд. Ну, нӕ бон цы уыдис, уымӕй ӕххуыс кодтам. Уӕд сӕвӕрдтой дыууӕ спектаклы, расыггӕнджытӕ йӕм сӕвӕрдтой. Стӕй ма иу спектакль, спектакль нӕ уыди, концерт уыдис. Концерт уыцы рӕстӕг адӕймагӕй даже вспоминать тяжело. Тынг зын рӕстӕджытӕ уыдысты, тынг зын рӕстӕджытӕ. Ӕмӕ фӕлӕ иуӕй зын уыдысты, иннӕмӕй та иумӕ кӕй уыдыстӕм, уый нӕ ӕхцон уыдис. Иумӕ уыдыстӕм, йӕм куыстам иумӕ, алы бон дӕр-иу ӕмбӕлдыстӕм, ӕртӕ-иу на лавка, знаменитая лавка, иу-иу бадтыстӕм, кӕрӕдзийӕн таурӕгътӕ кодтам. Уӕдӕй, уӕдӕй, уӕд ӕз ӕрыгондӕр уыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕд бамбӕрстон, ӕмӕ дыууӕ театр нӕй, ис иу театр. Ӕмӕ сын дихгӕнӕн дӕр нӕй. Ӕртӕккӕ дӕр, ӕртӕккӕ дӕр алы дӕр дзурӕм, мах дихгӕнӕн нӕй, мах иу адӕм стӕм, иу, иу ирон адӕм стӕм. Ӕмӕ нӕ иу ахӕм уым Цӕгат, ам Цӕгат театр, уым Хуссар Ирыстон театр. Нӕй уымӕн гӕнӕн. Ис иу театр, ирон театр. Ацы спектакль рӕсгӕнджытӕ уый Вильяммӕ куы ныхас кодтам, ма ныффыс ма зын исты ахӕм спектакль, цӕмӕй тӕккӕ зын рӕстӕг у, цӕмӕй зын адӕмы зӕрдӕ истӕмӕй барайа. Мӕ ныффыста уыцы пьесӕ, мӕ йӕм фысгӕ дӕр йӕм ныккодта, вӕргӕ дӕр йӕм ныккодта, скодта. Уыцы пьесӕ куы скодтат ӕмӕ куыд ӕзон ныфтӕмӕй пьесӕ истори ӕфтаудис, Хаситы Вильгельмӕ фыста ӕртӕ мбалы характерыл. Мӕ кӕронмӕ фыст нӕ фӕцис, уымӕн ӕмӕ се мбӕлттӕй сӕ иу у актер, куыд Мельц фӕзиани. Мӕ уыцы актеры куыд бахъуыды кодтат? Мельцы афтӕ лымӕн нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ куыд бахъуыды кодтон, афтӕмӕй уыдис тынг сыгъдӕгзӕрдӕ. Стӕй уыдис тынг уарзта аивад. Тынг ӕй уарзта аивад, уарзта йӕ адӕмы, уарзта йӕ куыст. Ӕмӕ-иу афтӕ арӕх уый нӕ уыдтон Вильгельмы хуызӕн, Вильгельм ӕрцыдмӕ дзӕбӕх уыд. Фӕлӕ уыдис цӕхӕрцӕст ахӕм. Йемӕ куы ныхас кодтай, уӕддӕр йӕ цӕстӕй афтӕ цӕхӕртӕ калдтой. Ахӕм адӕймаг уыдис. Хъыгагӕн нал ис, хъыгагӕн. Бирӕ бастдзинӕдтӕ ис дыууӕ театры хсӕн, бирӕ иумиаг проекттӕ арӕзт ӕрцыд иумӕ. Ахӕм куысты фӕрцы ӕнгомдзинад, ӕмгардзинад фидардӕр кӕны, мӕ сӕ курдиат та цырындӕр. Мӕнӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, цӕмӕй дыууӕ коллективӕн дӕр уа ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ.